o sa tanang namunuan og nagdumala sa atong dakbayan. Mayor Tinig Saraula, salamat. Kay kung hintambong paunta itong mga kanhi, Mayor, ako untangan lang. Parang ikaw ramay ng tambong, ikaw na po kungan lang. Pasensya na lang, pero wala na ko kalinti sa pagpasalamat, pag-isgot sa tanan na munuan na gumala sa atong dakbayan. Kaya doon na po yung ilang ipakita na kayuhan kalambuan sa atong dakbayan, sa mga miagi katuigan sa ilang pagpangalagan o pagserbisyo sa katawhan. Ilang mga paningkamot o dedikasyon mao'y nagbukas sa pultahan sa Progreso sa atong gi-enjoy karon. Ang ilang sakripisyo, ilang